Julian Tuwim, Słoń Trąbalski. Był sobie słoń. Wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe. Oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty. Na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na fliżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła. Trąbek, bombek! Córeczce na imię po prostu kachna, a ojciec woła: Grubachna, wielgachna! Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: Jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: Idź do doktora, niechaj cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca, i rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z Panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc odprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi – wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chluz go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona wkrzyk: Co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No. Chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim. Kotek. Miał czy kotek? Miał. Coś ty kotku miał? Miałem ja miseczkę mleczka. Teraz pusta już miseczka. A jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. Ach, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka. Wielka rzeka, pełna mleka aż po samo dno. Pisnął kotek. Pi. Pi, koteczku, pi. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi. I we śnie mleczko chlipie, Bo znów mu się śni. Wierszyki do czytania Julian Tuwim Abecadło Abecadło z pieca spadło, O ziemię się hukło, Rozsypało się po kątach, Strasznie się potłukło I zgubiło kropeczkę, H złamało kładeczkę B zbiło sobie brzuszki A zwichnęło nóżki O jak balon pękło, aż się P przelękło T Daszek zgubiło L do ów skoczyło S się wyprostowało R Prawą nogę złamało. Wu stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Julian Tuwim. Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz Straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty. Na wpół do czwartej przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na fliżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła – Trąbek, Bombek! Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła – Grubachna, Wielgachna! Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia – Często się myli Tomasz Trąbalski i mówi. Jestem tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada. Idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca. I, rejęta, I wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do Kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc odprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, Zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi – Wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chluz go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona wkrzyk: Co to? – nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No? Chciałem. Co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałem. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim. Kotek. Miał czy kotek? Miał. Coś ty kotku miał? Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta już miseczka. A jeszcze bym chciał, wzdycha kotek. Och. Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka. Wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek. Pi Pi koteczku, pi, Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi. I we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. Wierszyki do czytania. Julian Tuwim. Abecadło: Abecadło z pieca spadło. O ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. I zgubiło kropeczkę, H złamało kładeczkę, B zbiło sobie brzuszki, A zwichnęło nóżki, O jak balon pękło, aż się P T Daszek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M.